Cześć, to jest Tor Hungaroring. A to jest Ford Ranger MSRT. A Ranger MSRT to nowość w gamie Forda, nowość, która być może coś Wam powinna już mówić. Otóż MSRT to firma, która mocno współpracuje z Fordem na płaszczyznach motorsportu, a także i firma, która oferuje m.in. modyfikacje tranzytów. Tak, modyfikuje busy i jak widzicie, wychodzi im to naprawdę nieźle. W sensie, że wyglądają na pewno bojowo. Po tranzytach przyszła pora na Rangera, chociaż tutaj zmiany nie są aż tak kompleksowe. Można by nawet powiedzieć, że są wręcz symboliczne i z zewnątrz od razu rzucają się tylko dwie rzeczy. 20-calowe aluminiowe felgi OZ oraz poszerzone nadwozie. I od razu dodam, że nie jest to samo poszerzenie, które ma m.in. model Raptor. W MSRT jest nieco inne, nieco węższe. Poza tym mamy jeszcze m.in. karbonowe obicia lusterek oraz emblematy MSRT. I to wszystko. W kabinie za to zmian jest jeszcze mniej i w zasadzie tuner skupił się jedynie na nowym obiciu foteli, gdzie oczywiście pojawiło się logo MSRT oraz pojawiły się tabliczki znamionowe mówiące o specjalnej serii. I tyle. Poza tym to wciąż poczciwy Ranger, który oczywiście występuje w różnych wersjach nadwoziowych. W sumie to MSRT występuje w dwóch wersjach, czyli Double Cab i Single Cab, co po polsku oznacza podwójną kabinę oraz przedłużoną kabinę. A zwykłe Rangery mogą występować jeszcze w odmianie Single Cab, czyli pojedynczej kabinie. W takiej MSRT nie występuje. Ja do testu wybrałem wersję Super Cab, czyli przedłużoną kabinę z taką dostawką z tyłu, która w sumie nie ma za dużo zastosowań. To znaczy, niby tam są dwa miejsca, ale są tak niewygodne i tak ciasne, że nawet za karę żal kogoś tam posadzić. Dodatkowo siedzi się tam idealnie pionowo, no nie da się tam siedzieć. Pod fotelami, czy tam pod tą obitą skórą deską są dodatkowe schowki i to jest ich największa zaleta. Ja jak jeździłem tym autem, to po prostu trzymałem tutaj z tyłu kurtkę czy tam bagaże, no do tego to się nadaje. Chociaż wybór krótszej kabiny ma oczywiście swoją zaletę, czyli dostajemy większą pakę. Ranger z podwójną kabiną ma pakę o długości 1613 mm, z przedłużoną kabiną mamy już 1847 mm, natomiast najkrótszy Ranger, czyli ten Single Cab, ma pakę o długości aż 2317 mm. Podobnie ma się sprawa z ładownością. Im krótsza kabina, tym ma większą ładowność Ranger. Oczywiście, jak widzicie, jest też zależność od silnika oraz zwróćcie uwagę na Raptora. Chyba mało kto o tym mówi, ale ładowność Raptora to zaledwie 600 kg, co przy nawet 1200 kg ładowności innych wersji no jest słabym wynikiem. Ale jak wiecie, Raptor ma nieco inne zastosowanie. Dobra, bo nie powiedziałem najważniejszego. Ranger MSRT nie będzie dostępny w Polsce. Tak, nie będzie dostępny w Polsce. Szkoda, bo to zaraz po Raptorze to najlepiej wyglądający Ranger i w sumie zaraz po Raptorze najmniej praktyczny Ranger, no bo na takich 20-calowych kołach strach wjechać w teren. Oczywiście można wlecieć do lasu, co ja też zrobiłem, ale był to teren, po którym sąsiad mojej babci lanosem jeździ 2 razy szybciej. Chociaż na brak osiągów nie ma co narzekać, bowiem MSRT miał pod maską 2-litrowego turbodiesla na 2 turbinach, który generował 213 koni. Może i pracuje głośno, ale na brak mocy i momentu nie można narzekać. Ale spokojnie, jeśli koniecznie chcecie Rangera, to poza niedostępnym u nas MSRT, Ford ma dla Was jeszcze dodatkowe 3 nowe wersje. Mamy wersję Wolftrack, czyli tą szarą, mamy wersję Raptor Special Edition, czyli tą niebieską z pasami oraz mamy też odmianę Storm Track. Te odmiany są już dostępne w Polsce, ale jest kolejny problem. Otóż testowany Ranger to generacja, która już schodzi z rynku i w momencie jak montuję ten materiał, to już została zaprezentowana nowa generacja. Wygląda dużo bardziej amerykańsko i ma pojawić się w naszym kraju w połowie kolejnego roku. Więc macie jeszcze pół roku, żeby albo kupić obecnego Rangera, albo poczekać i zamówić nowego. Jeśli chcecie wciąż obecnego, to tylko tak podpowiem, że najlepsza odmiana z tych nowych to w moim odczuciu wersja Wildtrak, która nie była aż tak luksusowa jak pozostałe, co akurat w przypadku roboczego pick-upa ma sens, bo nie jest szkoda mocno go przeorać w terenie. W ogóle pick-upy to jedne z tych aut, które im więcej mają rys, czy tam nawet małych wgniotek, tym lepiej wyglądają.
A najlepiej pewnie i tak wziąć podstawowego Rangera i dostosować go do naszych potrzeb, bo to zawsze była największa zaleta tego auta, czyli uniwersalność. Chcesz auto na budowę? To kupujesz podstawową podstawę, ewentualnie bierzesz jakiś mocniejszy silnik. Chcesz robić wyprawy offroadowe? No to bierzesz na przykład Raptora. A chcesz mieć auto na co dzień? To bierzesz na przykład odmianę Stormtrack. Dla każdego coś się znajdzie, chociaż przyznam, że życie na co dzień z pick-upem nie jest idealne. Każdy Ranger ma ponad 5 metrów długości, czyli większość parkingów to duże wyzwanie. Zwłaszcza, że promień skrętu jest słaby, a komfort podróżowania dość średni. Zazwyczaj im mocniej załadujemy pakę, tym auto lepiej się prowadzi i mniej podskakuje paka, ale taki już urok resorów piórowych z tyłu. To się jedynie nie dotyczy odmiany Raptor, bo ona nie ma z tyłu resorów piórowych, tylko ma sprężyny śrubowe oraz drążek wata. Ale każdy Ranger ma twarde plastiki w kabinie i nie mamy na przykład co zrobić z zakupami czy tam walizkami. To znaczy mamy co zrobić. Możemy albo rzucić na tylne fotele, albo na pakę. Ale teraz pojawia się problem, bo lepiej tak nie zostawiać torby na parkingu za fotelami. A jeszcze gorzej jak ktoś z nami jedzie, przecież nie rzucimy mu tego na nogi. A żeby bagaże zostawić na pace, trzeba ją zamknąć. Trzeba w ogóle mieć zamykaną pakę. No i dobrze to przymocować, bo paka jest wielka i mogą nieźle latać po tej przestrzeni. Pick-up to jest po prostu narzędzie pracy i do tego Ranger nadaje się świetnie. Dorzucam też na koniec cennik. Tylko pamiętajcie, są to ceny netto, a dodatkowo obecnie jest cena w promocji. Regularna cena to ta niżej przekreślona. A po cenniku zapraszam Was na klip z pożegnaniem tej generacji, gdzie na terenach koło Hungaroringu przeorałem nieco wszystkie wersje. Aha, jak myślicie, że Raptor jest niezniszczalny? To możecie mieć rację. Oto jak skończył jeden z egzemplarzy Raptora po spotkaniu z podłożem. To było dokładnie na tym torze, na którym teraz widzicie urywki, z tym, że kierowca nie hamował przed zjazdem i na pełnej bombie poszedł w ziemię, uderzając w nią niemal pionowo z prędkością około 40 km/h. Uderzenie było tak silne, że Ranger aż się lekko wygiął, drzwi naszły na nadwozie, tak samo jak i zderzaki, a układ kierowniczy dostał sporego luzu. Nie zrobiło to nic na Raptorze i na kierowcy, bo jak gdyby nigdy nic, pojechał sobie dalej. Nieźle, co? Cześć!